Moin tosamen, ik bün weer de Harm. Un vandaag speel ik weer LS 17 op de Sibbershusum op Plattdüütsch. Ik mutt mal even mien Mikro en beten höger maken. Ik stöter al vör, so. Ik hoop, dat de warrt jetzt, de Toon warrt nu nich slechter. Mist, jetzt heff ik hier weer, oh Mann, ey. So. Ja, ik bün hier op Slag Nummer 40 an Plögen. Un ik segg di, dat is ja en Ding. So krumm üm de Ecke. Dat düürt nich wohr ween. Also, ik heff nu disse Mod Bank of Hagenstedt, de heff ik dor nich in. Also, ik glööv, de besörg ik mi noch. Un denn do ik dissen Slag hier verkopen un kumm mi dorför ene bi'n Hoff kopen. Also, dat is ja krumm un scheef hier. Dat gefallt mi ja överhaupt nich. So. Eenmal rüm. Ja, plögen mutt ik hier mit den 681. Wiel egentlich is för dissen Ploog, steiht ja drin hier, wat is dat, 300 PS oder wat? Un ik weet gor nich, dat is en 681, woveel hett de? 180? De ritt hum egentlich ok noch ganz goot. Zwar blots mit 10 km/h, glööv ik, gauer geiht nich. Ja, 10 km/h, aver gauer plöögt man ok ja nich. So. Ja, disse Bahn hier, de sünd noch, nee, in de annere. Hier geiht rin, genau. So. De annern Feller hier, de sünd ja alle fast immer 300 Meter lang. Dor besteiht bi mi immer de Gefohr, dat ik dorbi inslaap. Op de Porta letztens, dor heff ik ok wat later noch spöölt, wat ik nich slapen kunn, ja. Un bi't Döschen bün ik inslapen, ne? Oder bi't Plögen weer, genau. Dor heff ik noch de dree anner Feller dörplöögt, bit de denn irgendwo an de Huuswand to stahn kamen is. Ah. Heff ik mien ollen Postkasten nich dicht maakt. Ja, is goot, nu blend man ut, nu hett jeder mien Adresse sehn. So. Ja, hier sünd ja Masse Sloten un so. Mit Courseplay krieg ik dor en Problem. Also, ne, bi't Plögen un so nich. De Strecken kann ik ja sülvst infohren, aver wenn ik de Getriede affohren laat, denn kann dat ween, dat de an manchen Boom hier hangen blifft. So, nu warrt hier foort spaßig. Ah! Ah. So. Wüllt ji mi mal sehn hier, dat bün ik. Ja, ja. So. Ach, ik kann mi nich marken, heff ik den nu inschalt oder heff ik den nich inschalt? De müss ik ja extra narüsten laten, ne? Wiel disse wat ölleren Deutz, de sünd ja, glööv ik, bloots bit 96 baut worrn oder so. De hebbt ja noch keen GPS drin. Mien Gott. Ja, man süht doch, en halvet Johr nich optekent. Dat is all nich so, wie 't wesen mutt. Ja, hier wull ik denn eerstmal Garste un Wietzen, so ik seien. Un ik weet nich, un villicht noch en Feld Soja to verkopen. Soja kost hier ja richtig Geld. So veel ok nich, wenn man dat ümrekent, denn hett de Soja, glööv ik, ja nu, ach nee, dat is bi Raps, ne? Bi Raps hett man dat Hälfte an Volümen un dorüm is de Pries denn ok dubbelt so hooch. Kiek, et geiht doch. So. Dat köönt wi noch. Ja. Oh, dat kummt jetzt ziemlich genau hen hier. Den letzten Striepen, dor, de do ik nich. Ah, de plöögt de all mit. Ah, dat is goot. Bruukt man ja nich extra noch mal weer hoochjagen. So. So, wa, is dat wiet genoog? Jo, wa? Kummt weer foort achter. Wat, wo plöögt de denn? Kiek di dat mal an. Jo, krieg alles mit. Harr man beter foort an de Kante fohren müsst. Wo hebbt wi de Schiete hier weer? Un mien Rückwärtsfohren is ok al mal beter worrn. Miene Fresse. De Ploog hett Schuld. Bi de nächste Slag maak ik dat anners. So geiht dat ja nich. Dat is ja Blödsinn, wat ik hier maak. Oh Mann! Oh Gott, ey. Dat hett nüms sehn un dat vertellt ok nüms wieder. So. Ach Mensch, wieso kann ik nich mehr rückwärts fohren? Dat gifft et doch nich. Mein Gott, ey. Dat sull doch nu wirklich keen Problem ween. Ha. Na, geiht doch. Wenn de olle Ploog nu Zwangslenkung harr oder so, denn wull ik mi ja nich beschweren, ne, aver So. De stöört uns eerst nich weer. Seht ji dat op Anhieb? Na ja. So. Den ollen blöden Striepen hier achtern noch. Oh, ho, ho, ho. So, ik weet ja nu nich, of dat Plögen Noot deit. Aver wiel dat ja egentlich al grubbert is. Aver dat is egal, denn kann ik wenigstens de ganze Denn kann ik ja wenigstens also vull ofernten, harr ik seggt. Na, so langsam krieg ik dat weer in Griff, wa? Aver blots ganz langsam. So. Denn will ik mal hopen, dat ik dor 'ne Direktseimaschine köfft hebb. Jetzt fohr ik hier so op de Straat, is egal. Ik hebb hier keen Verkehr, hebb ik ofschaltet, de geiht mi immer op den Sack. De ömmeln hier mit 30 km/h över de Straten un denn, ik hebb al seggt, sobold Science in de Laag is, hier Autos mit 70 km/h fohren to laten, denn schalt ik den Verkehr geern in, ne? Aver nich, wenn de hier so dör de Gegend kupen. Ik bestah zwar nich dorop, dat dat allens realistisch is, aver dat mutt doch ween. Aver wie ik Giants kenn, kummt dat in LS19 ok nich. So. Trüch, trüch. Dat lett ja weer. Dat he dat nich so leggen kann, wie man fohren deit, disse Furcht, ne? Leep is dat. Leep, leep. Dat is en bietjen dämlich, wa? Wacht mal. So. Dat sünd keen Feller, de man unbedingt mit GPS plögen mutt, ne? Also. Denn hebbt wi dat ok achter uns. So. Oh. Dat moje Schild. Na ja. Ik bün ja sowieso alleen ünnerwegens un ik weet dat, wo ik to fohren heff. So, dat weer 't. Fertig. Un wenn ji weten wüllt, wo 't wiedergeiht, oder jo fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder, oh Gott, Harm, wat hest du denn weer maakt? Denn würr ik mal seggen, kiekt jo den nächsten Deel an. Wann dat is, dat weet ik noch nich. Kann ik nich seggen. Ik maak immer en lose Folge so'n bietjen. Ik würr mal seggen, wenn ik mit Plögen dör bün. Een Deel Plögen reckt ok ja, ne? Also, dor bruukt man ja nich 10 Mal hier dör de Gegend plögen. So, ik wünsch jo wat. Wi seht us. Bit dahen. Winke.